After the reggae, play the blues, the blues, the blues. Make you do as I do. I go do, I go do. My country people, my people, my people, una need to come see wetin person dey do person. Wetin human beings dey do to their fellow human beings. This is what we call bonsha, the highest oteretere of the highest order. Who dey zu zu zu, e no dey here. My country people, you never see anything. They say, who no go, e no know. Na who go, na him know. Who go, na him come tell person wey no go how e be. Yo, yo, yo dey cry right now. Obala no dey. Obala dry. In fact, for him belle na him go dey curse our beautiful Queen May say, "Abba woman, allow me to suck your obala now." May say, "God forbid bad thing. Go and suck Judy Ekwensu obala." My people, the matter is tough and huge. According to the information wey dey reach our hand right now, Oga Yo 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 is finito. E get wetin they call finito. E finito for real. Sotey e dey run kitikiti, dey run katakata like say tomorrow no dey. E dey find one come take make am. I go make am, I go make am, I go make am. They say, "I take am easy o. This I go make am, I go make am," we dey make am. So another thing go come out for the matter. He say, "No, I go make am, I go make am." Because they tell am say December ending, which is 31st of December. So him dey tell them say he go make am, he go bring am, he go bring am. They are still waiting for him to bring. Bring, he no fit bring. But my people, make una no worry. The gist wey I carry come, please share this video. Hey, before we go enter inside this matter, I greet and salute all of una according to una time. Una all welcome back to Kasala News TV. If no be Kasala, e no fit be like Kasala. Kasala don fall inside Kasala. Kasala don enter inside Kasala. My people, come follow me hear story. So if you are watching me on Facebook, press the button that said follow. If you dey watch me on YouTube, subscribe, share, comment, and like. Our returning subscriber, God bless you. People wey don join our membership, they won you. We say thank you from the bottom of our heart. If you never join, please click to join membership. My people, my people, my country people, una need to come see wetin person dey do person. Yes. Now, Yo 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 and Judy Ekwensu don try everything by their power to see if they fit go feed their temple with obala this month, wey they tell them make they bring. Sotey native doctor wey e dey Nigeria don know them. Internet e too get power. Native doctor dey Facebook and YouTube. Native doctor dey watch Ada Universe. Dem dey see the way we dey expose Yo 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 and Judy Ekwensu every day. Sometimes when they go go, they go waste their money. By the time when they go bring May picture come out, they'll say, "Ah, I know this woman. I cannot work. Oh, no, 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 I no fit do this kind thing to this woman." So, Yo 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 and Judy Ekwensu, they get problem right now. They get problem. The problem wey they get is about Judy Ekwensu, the gold digger. It's about Yo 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 trying everything by his power to buy May. E no dey work. They come call somebody. As they call the person, they come tell the person, say, "Come o. See wetin we wan do, see wetin we wan do." Now that one come say, "Ah, you know say my juju, I no dey do am for Nigeria." Now I say, "Where you dey do your own juju?" Say, "Cotonou." Ah. Juju Ekwensu, the gold digger, na him call the person o. Now you come say, "Ah, two times I don try to go Cotonou, so so wahala." Now that one say no. I go call my driver to come and pick you. The native doctor wey I dey use dey very strong. If you follow instruction, you go smile. Na I say, really? Said, yes now. If you follow wetin I say make you do, you go smile. Who be me? Na I come said, okay, no problem. When you go do am? Na the woman come say, when? If una want am tomorrow, I go call am, go give una list. Or you send money, make e take buy the thing. Na this woman come connect juju ekwensu and native doctor. Native doctor come dey answer question, who you wan kpai or who you wan make am sick? He say na me enemy. When do you want am? He say ASAP. That is quick, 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 quick. Now, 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 now. Say she no go fit wait till tomorrow. She wan just do am now. Na the man come say, no worry. See how much e go cost you and see the list of the thing wey you go buy come. Juju ekwensu come say, no problem. I no go fit buy am, but how much you think say that thing go cost? The man come say, roughly 400 to 500 go reach am buy am. Before we say Jack Robinson, Juju ekwensu don send the money, 500,000 go give the man. The man don buy things, he don prepare am. Yo, yo, yo. With Juju ekwensu. Juju ekwensu come say, yo, he say, eh, we need to go Cotonou. Strong Idibia dey there. When e pass all these Nigeria people, na dem my friend dey do. Na you say, really? He said, yes. Na I say, ah, I go like to come o. Na the woman say, no problem. Make una come together. Na so, yo, yo, yo. Come reach there o. As they reach there, my people, they finally cross. But temptation is coming. Ask me, what temptation is that? The temptation wey dey come now, I wan tell una so. The things wey the man gather, buy down. As they say make dem start work, police raid the place. God, God, you no dey sleep. God no be man. Na make the God say, leave the battle for me to fight. You go and rest and leave your battle for me. People no know wetin that word mean. He said, rest and leave all for me. I will fight your battle. Na so they come raid the place. Native doctor, Julius, you know, yo, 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 they arrest everybody, both the boys and the wife. They carry all of them. Na there you come talk say, he no be from Cotonou. He na Nigeria. He come see the man to do herbal medicine for am. Na they come to look and say, ah, na true. You are not from here. You no dey speak our language. Before they close their eye, open am. Ngwa, straight to your country, Nigerians. Now they come here, they do juju every day. Today own, e no go work. As you take carry your leg come, if you no want me to break this leg for you, kpai you join am, throw away you, carry your kaya, begin run. Much as you can run o. My country people, na see e take run o. Na so Juju Ekwensu and Yoyoyo take run back, waste all the money wey papa still give them. Make dem take manage this period. Everything was dini wasted. Because they want to go and kpai me. No country wey they never travel to for Africa. They don reach everywhere. Just keep on praying for me. Share, comment, and like. And I'll see you on my next video.